Odi boy. Karibu. Sema man. Poa Ego. Ego kabisa. Kimisi ni gasha no kuyaje na dunde. Dunde. Wenda wana wapi? Nakonda ambara. Ana rero peti. Narinje kukubwira. Hano musisi show muhira. Atakuba hari show. Yo gutanga umuziki. Basi kandi basi nanje ndayitamba. Basi kandi twe twaburiye. Ego n'umuceri. Yo man. Urabona umuceri? Kuranga hari aho gore. Reka nanje ntore. Urabona rero. Inchenzi. Man. Umbikire ntuheruka numbe. Sawa nanje umuceri uhetse. Uzashaka. Oyo umuceri ni wahera. Nambare man. Onyaruke. Reka nambare. Basika nziza basika mama yangu umuntu aba yarose yabipfuniki urabona rero iyo ni akaravye shawo akaravye kujoma nta nakama hadusiga peti ya navyo gusiga kuri pasika wewe kuri pasika ni kurya ni musenga konzara umunsi wa Mungu patiri yavuze senga rero tugeze imbere y'injyane yatake ku munsi wa pasika ni atake kubera naco tuba Dirire shamtra. Basi kanziza sha. Ukura funga umuntu. Basi kanziza. Mera tuve neza. Allah. Kama dola. What? Naya mtume. Kama dola ndani kwa haja hizi. Madora uje mwana ni mubi mukuyo. Kama mimi. Yo. Nagira no gufungura abandi sapasi kawe pea sije na kile basi kakisi umucero na mambo birahetse cyangwa bihetse biha na namba unatubarira mambo unatubanza amasaha ujatana nibona no abarundi twunze ubumwe none nkarabiyumusa gusa ikibazo nuko ukarabye mu isahani na erega je nagira ndiko ndakarabo gafunga oya madara yes reka rero wewe nubona n'umwana hajya yakarabye nuko yabaye mugufi nyene hajya adubona ko yabaye mugufi madara rero ndakuherekeze sibyo umperekeze nafunguye fungura tukubwiye yuko twayasibye abandi yabonetse none nkombe isari mwabiriye oya mari ariko ahantu ngenda madara subaho bisaba urumva nene ariko kumwe bawihangana Allah